Bienvenidos a este video y hoy les traigo aquí con Ethan Crack. Digo, hola Ethan Crack. Hola. Estamos aquí en este video que se llama Build Battle. Y estamos aquí entretenidamente. Bien, aquí lo tropatré. Entonces tenemos que colocarlo aquí. Otro aquí. Luego otro aquí. Luego otro aquí. Y ya tengo que ponerlo ahí. Entonces, bien, ya lo logramos. Siguiente. Segundo nivel. Esta vez máximo 150. O sea, 1050. Y eliminar. Bien, vamos a tener que ponerlo aquí, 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 aquí y aquí. A ver, se me va a caer, se va a caer, se va a caer. Ups, no se ha caído. Sí, nunca se ha caído eso. Despacio. No, qué raro yo quería. Bien, tenemos aquí el mundo 3. ¡Yay! Ok. Y así, perfecto. Siguiente nivel. Y que sigue y dejamos aquí este capítulo hasta el 5, nada más. Gratis. Y me aguanta. Y aguanto. Qué bueno. Bueno, yo esperen que ya lo corto. Ya estamos de vuelta, ahora sí. Estamos aquí estamos definitivamente acá. Y este aquí y este es nuestro capítulo que final de este video, pero todavía no termina aquí. Pero simplemente de saltar. Vale. No. Vale, aunque ponerle dentro, lo único que voy a utilizar va a ser para hacer no me canso.
parece de que tengo que voy a reintentarlo deshacer. ¿Qué? Reiniciar. Mira. Que si lo riesgan de que me dan menos dinero. Bien, me alcanzó, bien, me alcanzó a llegar. Ya. Siguiente. Pero en realidad no vamos a jugar este juego. Si en este video les haya gustado, dejen like, suscríbanse, así que en el próximo video. Hasta luego. Chao. Chao Makis y chao Isan Cracks.